aya. Ur ufiɣ ara waɛd iweṣfen ad d-sɛeddi akk d akkagi di tilifizyu. Tura aql-i d tamɣart. Wagi d mmi, wagi d amecṭuḥ-iw, d bibi amecṭuḥ. Arbeḥ. Voilà. Hati. Ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-t d leɛmer-iw. Wagi d ṛṛuḥ-iw, hati. Ini-as ad iferq, hati. Hati. Ḥemmleɣ-t d agujil. Ur yesɛi yemma-s tnekṛ-it. Leɛmer-iw aql-i 71 sna. 72. 72 sna, nekk Uskura yexlef, n tmeɣras. Ttakeɣ-as sin lawan-agi, ttakeɣ-as sin ṣṣbeḥ, ttakeɣ-as sin tameddit. Lawan-agi tura d ayen arma d azekka. Mawqal! Arwaḥ, arwaḥ a mama, aya. Nekkini yecfa fell-i, ṣṣut-iw yecfa, yessen-it. Ma yella ɣa ruḥeɣ, ma ara qqimeɣ dagi, ad yeqqim. Ha, iɛedda. Ṣaḥḥa-inek. Ad k-rnuɣ. Arǧu, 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 ad ur ara. Arwaḥ. Attan tusa-d mama-k, attan. Mama-k akka nekren. Tini d mama-k d nekk. Kma teqqar mama. Ax tura keččin wagi ad ruḥeɣ, mačči ad ɛelqeɣ wagi.